Það er eftir að gera svo. Óli, velkvöld. Þetta er ekki alveg nógu gott í kvöld. Nei, þetta var bara... Æ, ég veit ekki hvað að segja, mér fannst bara... Við vorum að spila ágætan bolta þannig lagað, nema hvað þarna, vorum ekki að spila neina þarna hjálpavörn. Og ef við vorum að hjálpa, þá kom enginn í aðra hjálp. Og þarna, þá voru menn voru alltaf upptekni bara að ég að vera með sinn mann. Og þau hugsaðu ekki neitt að koma og þarna, ef það fór einhver að hjálpa, það voru ekki verið að stíga út og vera á sóknarfrókustum, sem ekki eitthvað sem við erum ennum að gefa. En það með nýju sóknarfrókustum fyrir hálfum. Oh, wow, that's probably like extra stress. Ég vil að veit ekki hvað meira að segja. Það bara ekki okkur hefur. Það er ekki að sína þeir áttu títur og auðvitað líka að taka við þröxt. Já, eins og segir, við vorum að Þá var maðurinn sem að var verið að dekka undir, hvort að minn maður er áðeinsmaður, þá lék hann bara lausum hala undir og átti auðvitað með að taka þessi frákust. Þannig að við verðum að vinna í hjálpavörn og finna menn. Þannig að ef það er verið að dræfa inn í miðuna eða koma fram hjá okkur, þá eigum við að hjálpa og þá á okkur að vera að koma til þess að stíga út manninn eða hjálparinn sem að kalla þessi seinni hjálparskúl. Þannig að þetta er bara eins og segja, þetta er bara eitthvað sem við erum að læra í áttunda flokku og þetta er bara basic mistök sem voru að fara og eins og segja, þeir eru ekki með betri lið en við bara ekki að spila góðan bolta þetta. Þetta er eitthvað sem spila ekki vel, en náðið samt svona halvtífi á þrjá leikinn. Hvað er svona gerist í síðasta kjörum? Ég, eins og segja, ég bara eiginlega er ekki með nein sko svör við því, þetta bara þróaðist þannig og ég hélt sjálfur eftir að við komum sem niður í þrjústegu eða hvað sem var og kom alltaf stór þristur í handlitið á okkur eða eitthvað sem að þarna bara sló okkur aftur út á leiðinu og þarna við náðum aldrei eins og segja tökum á leiknum, þegar vorum alltaf í þarna eltingarleik og þarna þetta bara eitthvað sem við þurfum að vinna í. Það hlýtur við mikilvægt svona að halda haust eða bara vika í restinni? Já, já, eins og segja, þetta er engin sko heimsendir. Við erum ennþá í öðru sæti og hérna við höfum FSU held ég á föstudag næsta. Þannig að það er bara að mæti næsta leik og hérna getum ekki breytti sem hefur verið að skegja í gott. Þannig að mæti næsta leik og bara vinna hann. Það er ekkert flokk með það. Takk fyrir, tökum ég næst. Takk.